Bawngsa red meat kan siam do na an hei thar lam na tuta hei burger man thei tur chi na tukina an ti tharina thar ema wang hi naute tan ka hmanga te chuanin heng ho hi sil sa vek to ania tanin kan chan top top ang celery chuanin rice hi tlem te kan ti tel do na ni atok le chuan hei kidney beans ania mi darkar khat tuiluma ka chia lo ka achan chu kor hi ka pai du a olive oil kha tlem te sa hi tlem te ka fry luk do na ni cinnamon powder tlem chi hi tlem ka tel boka tui kan thlak ngai me yang chuanin heng hi kan ti hianin tuinen kan chhumanga chuanin a hmin deuh a half vel a hmin ta mo ti a nakina mai te le celery hi kan thlak le me yang